Ullumikkut matu kasuttussavarput Saqqaat 2-mut lejlighed 11. Iserniaritsi. Goddag. Aa. Isikuttoorniaritsi. Qujanaq. Goddag. Ja, goddag. KNR TV-minngaanniit. Ja, tassa Qeqertarsuatsiaat. Louis Ramon. Matu kasuttorparput. Aap. Saqqaat 2. Saqqaat 2 C 11. Ja. Nuussuarmi najugaqarpugut. Aallaqqaasiutilaassavagut, Pisi ikaniittut. Looqi immaqa illit aallartillutit oqaluttuarilaarsinnaavit? Ja, uku. Tassa immikkut oqaluttuassartaqarmata ukua tamarmik. Ukua seqersilaarsinnaagutsigit. Tassa ukua diamantit assigiinngitsuupput, assigiinngitsunik qalipaateqartiterput, aana puuerneqanngitsoq. Siullermik aana una tassa qaarusup iluani atortagarput mærkeqarpoq imaattumik. Immikkullu diamanti imatut issutigaluni, taama takitigaluni. Ugguuna mærkinnguatigut takuneqarsinnaavoq qanoq sisak annertutigisoq piiarsinnaaneraa. Taava tassani periarutta uungap assiga. Tassa ugguuna maluginiarneqarsinnaavoq koorunguaqarpoq una. Aamma tassa taanna immikkut imatut sisammik peqarpoq, issusaa uani takuneqarsinnaavoq, taanna issuneruvoq. Suli sisaanerusumut taanna atortuugami. Ugguuna mærkiatigut takuneqarsinnaavoq aamma normu sunaasoq, qanoq annertutigisoq ujarak imaluunniit sioaq manngertitaq. Manngertorujussuarmik atorsinnaalluni, tassani takuneqarsinnaavoq uuma issusia aallaanerusoq. Taava qalipaataa aamma assigiinngitsoq. Soorunami. Qalipaataa assigiinngitsuupput. Aanali una oqittoq. Oqittoraarsuuvoq taanna. Sumiuna sanaa? Tassa imaappoq diamanti una. Pingaaruteqarpoq immikkut una oqaluttuassartaqanngilaq saaminiinnaagami. Kisianni pingaaruteqartortaa aana uumap diamantip annertussia issussusia assigiinngitsuupput. Kisianni tassa taanna issussuseq soorunalimi manngerpallaamut atoraangami nungullartarput ukua. Immikkullu moorsimmik kiinnarneqaqqittarlutik nungunnissaata tungaanut atorsinnaallutik. Atorluarneqartartoq. Assorujussuaq tassa taamanikkut atortaqaat taakku, imaattoq qaarusup iluani atortuugami ukua qillerutit. Pinngitsooranilu una aamma immikkut oqaluttuassartaarput diamanti una. Taakkuninngaanniit takinerujussuugami. Imaappoq taanna qaarusummi atortagarput immikkut oqaluttuassartaraami. Allaanngilaq kuulti. Tassami. Kuulti. Tassani aamma aajukua allanneri mærkit takuneqarsinnaapput qanoq imaattortigissusii. Manngertigissusii. Tassani eqqaasinnaavara Nuussuarmi uuliasiortut. Taama ittumik qillerummik nungutsigamik Qullissanut aamma nassaarniarlutik nassaarsimagaanni aamma taama ittumik. Atortussamik tassa uuliasiortut atorsinnaavaa aamma una. Soorlu maani ujaraannaasoq silami ujaqqat nalinginnaasut qillissagaanni aamma taas nungoqqajaqqajaqqajarnani atorsinnaavaa aamma taanna. Ja, assut takoqannerpoq. Tassa taanna aamma immikkut atortuuvoq. Pinngitsoorani ugguuna putoqarpoq. Ugguuna putoqarluni marlunnik ila. Saneqqamigut qeqqatigullu. Una kapputaannaagami. Kapputiinnariaagami. Qillerummut. Taava tassani imeq. Imermik nillusaateqarpoq. Qillerinermi imeq tassuuna ugguuna aniasarpoq ugguuna Nuummiut. Silaannarmik qillerut. Tassa imaappoq taanna qillerut manngersorujussuarmik atorneqarsinnaagami. Immikkullu aana. Aamma una. Tassa taanna aamma sisattaqarpoq. Tassani sisuttanngua aana takuneqarsinnaavoq qanoq annertutigisoq. Uuma maskiinap immikkoortoq qaarutitsinermi, qaarutitsinermi atortagarput tassa taanna. Siullermik saviminiinnavissuarnik atortoqaraluaratta soorlu una. Saffiorfimmi sanaat. Qullissani qaarusummi atortagaq tassa imaappoq tikikkumaarparput una oqaluttuassartai asseq tikeriarutsigu. Taanna una oqaluttuassartaarpoq qaarusummi ikuttaat. Tassa aamarsuarsiorfimmi atortakkatta aatsaannguaq takutatta ukua maskiinallu tunngasut. Tassa ikuttaatitaa taanna. Qaartitsigatta una oqaluttuassartaarpoq kingunnatigut aatsaat kinguniinnarujussuatigut una imaat saqqummerami. Tamatuma siornatigut imaappoq saffiorfimmi sanaat atortarsimavugut nammineq saffiortut sanaaginnai. Unali takkussimavoq skortip nalaanni. Skortit qaarusummi naalagaanerata nalaanni taanna imaattorsimavoq. Immikkut aamma naqqeqarpoq uani takuneqarsinnaavoq qanoq manngertigisoq imaattorsinnaagaa. Ikuttarsinnaagaa. Ikuttarsinnaagaa. Nammineq assaannatsinni soorunami. Ugguuna allaassutaa takusinnaavarput. Siullermik kiilersorlugu una atortaraluarami kiilerlugu saffiorfimmi nammineq sanaat. Unali skortit sanaavat imaakka pitsaanerujussuuvoq imaaliinnarlugu torrutiinnarlugu nammineq flastertarami. Iluavippoq. Assorsuaq iluarpoq taanna. Imaakkami saffiorfimmi una kiinnanneqarsinnaagami kaattaannarlugu aamaqqiivimmi aamaqqerlugu. Tassani oqaluttuassartaarput tikkuartulaarput immaqa pitsaanerussaaq. Una imaakkami. Siullermik una. Una qaqqaq ilaa. Tassa sermimmik qiteqqulluni ulinneqarsimagaluarpoq. Kisiannili ukiuni kikkiartorneranni uku kiserngorsimapput nuisalaartut. Una nunguvilluni sermitaa nungussimavoq. Una kisimi kussernga sermitaa ersittuulluni. Tassa taanna kuussuarmik taasarparput una. Kuussuugami taanna uanngaanniit supisartorsuugami upernassakkut ugguulalu. Qarsutsisorsuulluni illoqarfik tamaat uliusattorsuullugu uumatugaa ilanngullugu. Taamaakkami ugguuna takuneqarsinnaavoq uagut inunngukkallarnitta nalaani immaqa kuussuaq taanna pisimasoq. Taava ingerlaqqeriarutta. Pujortartarfeqarpusi immikkut. Ja, tassa pujortartarfik taanna nuliama atorluartorujussuuaa immikkullu isertoqaraangatta. Taanna aamma pujortartarfigaat uanga tupatorneq ajorama. Imaanngilaq immikkoortitsiniaraluarlugu kisianni tassa taanna atoramikku pujortartarfittut. Iluassaaq illiulluni. Suu, uangaalluni iluartorujussuuvoq. Aamma alutornavissut, una, pigisat. Una aamma oqaluttuassartaqarpoq. Nunami nassaaq immikkut illugu imaattoq. Suliarisimagamiuk kusassalaarlugu. Sumimit nassaaq aamma Qullissani? Naa. Maani. Angalaqataasarami assaasuni. Aamma sinni nuannaralugu piukkullugu uani tigusimagaa. Taamaaleriarlugu ernutaaqqama nuisagukku ujamissui iligakkit pisatsersorlugu. Ukua assit takusinnaavagut soorlu aamma immikkut oqaluttuassartaqarpoq aana tassa nuliara. Qanga inuusukkallarami. Aana angaga nuliaralu imaattoq. 60-iliartorami Qasigiannguanut uanga taamanikkut ilaannginnama. Aana angajua. Qaqortorsuarmi massakkut najugaqarpoq. Ukuali ilisarineqarsinnaapput immaqa unaasoq uanga nuliara. Taava nuliama uuma pania apersortimmat ernerpullu Alfred apersorteqatigigamikku taamanikkut. Qasigiannguani. Qasigiannguani. Qasigiannguani aana ernutara. Pikkualu immikkut aamma tamarmik assit immikkut oqaluttuassartaqaraluarput. Taamani Gerti apersortimmat massakkut nalugunanngilarsi sumi suliffilik Gerti Hammond. Tassa taanna apersortimmat. Qasigiannguani. Ineeraq kingulleq. Tassa ineeraq kingulleq. Taanna inoqannginnamitsi tikeraartoqartaratta taanna atorluartarparput qitornagut sinerissami assigiinngitsumik najugaqarmata. Una oqaluttuassartaarpoq aamma. Tassa qamani takoreerikkatta aamarsuarnut eqqussuilluni atortoq. Niuertartaa tammarnikuuvoq. Immaqa saatilaariarukku. Iluani takussanngikkunikku. Atortorujussuuvoq taanna. Aamarsuarnermi imaattuatta. Kiassaata taamanikkut. Nå. Aamma una qulleq. Taamaalillugu. Aamma una qulleq qanganisaq. Tassa aalaatigimmik taasagaq. Taanna atortorissaaruteqannginnami immikkut taamaalillugu immikkut ledningilerlugu atorparput. Qanganisaammat iluatigilerlutigu. Ja. Guitariuteqartutut aamma takusinnaavara. Guitarertaravit? Aappi tassa ilaanneeriarlugu appisimaartarama kisima inuk. Bassilu unalu guitari. Kiserliorpallaalernerup nalaani ilaanneeriarlugu patiffissaa nalugaluarlugu atulaartarakkit. Suna atortarpigit? Assigiinngitsunik atugaqartarpunga. Immaqa massakkut taaneqarsinnaapput erinniarsuit. Patiffeqarpianngitsut. Jep. Inimut immaqa ingittuugutta. Siornatigut tassa taanna eqqaatsiarpara una. Eqqaaqqissanngilarput unalu. Maannakkut assut soqutiginassaaq isiginnaartunut paasissallugu, qanga qullissani inunngorsimanersutit. Tassa isiginnaartunut erseqqissumik oqaatigisinnaavara 1936 inunngornikuuvunga. Inunngornikuusimavunga. Qullissani. Qullissani. Tassani aamma takuneqarsinnaavoq assit ilaanni sumerpiaq issuneq qammalimmi taamanikkut inunngorsimasunga oqaatigisarpaannga. Soorunalimi naluara sumi inunngorsimallunga uanga. Illumi sumerpiaq. Taamanikkut imaakkallarmata iumuut illerfilisartik atortussat tamaasa nassarlugu illumut, illuminngaanniit illumut. Ernisitsiartortarallarmata. Imaanngitsoq massakkut napparsimavimmi imaluunniit allami. Ernisartut. Kisianni taamanikkut uagut nalitsinni imaappoq, illuinnarni. Amerlanerit tassami tamatigut illuinnarni meerartaartarlutik. Imaat anaanat ataatallu aamma qullissani inunngorpat? Naagga, imaappoq anaanaga ataatagalu avannut nuussuup pigisaani inunngorsimapput. Kisianni tassani Qullissat inuttusarnerata nalaani 1921-mi aallarteqqaarami Qullissat. Taassuma kingornatigut ataataga anaanaga nuussimapput Nuussuarminngaanniit. Kisianni taassuma siornatigut sumerpiaq immaqa isuma inunngorsimasut taalaarsinnaavaa sumerpiaq eqqaamallaqqinnerugamik taanna uanninngaanniit. Angajoqqaakka taavalu anaanani. Uanga anaana Nuussuarmiuusimavoq, ataata immaqa Sermiarsuineqarallarmat uumani pigisaani inunngorsimavoq ernersiaalluni Nuussuarmi pisimagami. Taava ukua ataata tigummisimagamikku taava ningaaliussimavaa. Uanga aamma 1935-mi inunngorpunga Qullissani. Kisianni angajullissaq Nuussuarmi inunngorpoq. Angajoqqaatimmi sumi Ataataga anaanaga Qaarsuni inunngorsimavoq. Uummannap pigisaani? Suu, Uummannap pigisaani. Taava ataataga Ikerasammi allisarsimavoq aamma angajoqqaaverutiaarsimanermut. Attaata perorsarsimavaa Ikerasanni. Ikerasanni taava Nuussuarmi pisimavoq. Taamaalillutik anaanaga naapissimapput tamarmik Nuussuarmi nooriarami. Taavalu aamma umiami nuunneqartarpoq Qullissani angajulleq ataatsimik ukiulik. Umiami nuussimapput qassimiusimanerpa angajulleq inunngoqqammersoq. Immaqa angajulleq qassimi inunngorpoq 33. Ataatsimik ukiuni Nuussuarmi Qullissani nuussimavoq. Ataatattaaq suleriva? Uanga ataataga piniartuuvoq. Qullissani? Tassami Nuussuarmi piniartuugami Qullissani piniartuullunilu Qaarusummilu sulillutik taamaakkami. Sila alianaariaraangat piniarlutik. Tassa siullermik aamma Qullissani Qaarusummi ullaakkut sisamanut sulisarami Nunngarummi Qaarusoqarallarmat ammut. Imannak siumuunngitsoq ammut. Tassa uagut tappavunga sisamanut suliartortartut. Tamakkuninnga karpini qullinnguani qullilerlutik. Aamma ilungersunaarunartaraluarpoq. Taamaassaaq. Tassa aallaqqaammut siullerpaami maskiina ima qulaatuinnguani tassa Qaarusummi ammaasimagaluarpoq. Tassani annertunngitsumik taava Nunngarumut nooriarlutik aamma Nunngarummi tassunga tullianut kuukassaat eqqaani tassa Qaarusussuaq taanna taamaalilluni pinngorpoq. Uanga killerpaani inunngorpunga. Tassami killerpaani taasarpunga aamma issumi qammalimmi. Qaatuppunga issumi qammalimmi kisianni kiunitsiannguit illutaarpunga. Issumi. Looqi uit, Qaarusummi sulivut ukiorpaaluit Qullissani illimmi sulerivit? Uanga alliartorama tassami ataataarutiaarnermi ilaa panissiaqqaarsinnarlunga. Immaqa iskanimarlullu eqqaani tassami ukioqarlunga imaappoq tassami karikkut. Pikkorpassuit ajorpakka ingitikkut. Arlalissuarnik panissiaaqqaanga tassami imaat ilinniutigiinnarpara sulinermut. Kisianni aamma napparsimmik sulinikuuvunga kiffaasarlungalu. Aamma aallaqqaammut nalunartaraluarpoq tamakku qallunaat nerisassaat. Aammami uanga taamanikkut 15-iinnannguani ukioqarama. Taamanersuaq sulini aallartippoq meeqqioraluarama uninnanga, uninnanga. Qasigiannguani ukiut immaqa qulit Bornholmimi ingasuuvunga. Ingareeraangamalu aamma napparsimmik suliartorlugu unnuaqqanut soraarlunga. Qanga Qasigiannguanut nuuppisi? 68-imi tassa nooqquaatigut una Danmarkimi atuartoq. Oqarpunga naamik taamaattoqarsinnaavunga kisima pisatsersinnaanngilanga tikippat apereqqaarlugu aamma illussarput apeqqutigeqqaarlugu illutta assinganik illoqarusukkatta. Taava Qasigiannguaninngaanniit tamaanga nuuppusi Nuummut. Qangaana? Tamaanga nuuppugut tassa uanga 80-imi tamaani pilatsikkama. Taava imaattorpunga. Angerlarama, angerlarsimalerlunga. Aamma tamaani naqqillunga ilaa uangaalluni qasunarnermut qaammatit pingasut Qasigiannguani aamma tamaanga pilatsikkiartorluni taamaaliuinnalerama. Tassa tamaanga nuuppugut. 81. 81-imi tamaanga nuuppugut taava aggustimi, aggusti 25-nioqqu Qasigiannguani pineq tassunga initaarpugut taamanersuaq. Meeraqarpusi aamma maani Nuummi najugaqartunut? Suu, tassa angajullersaat ueqarpoq. Tullia Qasigiannguaq utoqqaat illuanni sulivoq. Alfred, angutini angajullersaavoq, Christian Gertzi nukarlersaavoq. Ernutaqarpisi? Ernutaqarpugut niviarsiaqqat marluk, pingasut, una nukappiarannguaq. Tassa nukappiarartutut taakkununnga najanilu Danmarkimiipput. Ukua Qasigiannguaniipput niviarsiaqqat marluk taakku kiulillit. Una tassa uuma najannguaq fjernsyni qaangiuttut una niisimaaq. Uagut Kukulooqilu pinnikannerallaratta assigut. Inuusukkallaratta. Iliinna takusinnaavara titartaasarsimasutit, Kimi, kingornukkakku taamatut piginnaaneqarneri. Anaanat ataatalluunniit titartaasarpat? Naamik, titartaaneq ajorput, ataataga isigisarpara tassa qaannap pisataani ilaatortuini imaattortoq. Tassami sanasoq. Uanga tassa meeraaninni titartaaneq nuannarinermut. Atuartuullunga nanuliorama taava Kammi Aasianni Qullissani tikilluni titartaasartussaavutit kisianni aamma imannak pimoorutinnginnakku ilaa qimussertarnikuuriarama asuli takorluuinnarlugit taamaalillugit Imaattoriarakkit. Iliinnaraluarakkit imminerlugit. Nalliginerlugit nivinngarakkit. Piumaguma titartaasinnaarsuugaluarpoq aamma tamakkuninnga qalipaassakkumut titartaajunnaarneq ajormat, titartaasiunnaarneq ajorama qungaluutissakkut. Tamakkuninnga titartaannik nuannaraqaaq. Aamma Qasigiannguanikka taama børnehavemi-eqqat tassaniitittarakkit ilaa. Pappialamik qiortaassuteriarlugit qanoq iliornissaannik ajoqersuullugit. Tamaanga periaratta ilaa, børnehavemi taava allagartakka tigoriaramik børnehaveminnersuukkaluaraminnga taava saana nuannarinermut saanamut sulilernikuugama. Suli ulloq manna tikillugu titartaasarpit? Titartaasarpunga tassa igiinnarsinnaanngilanga aqerluusut tigummiuk eqqorniittoqarpoq pappiliaq tassa titartaallunga nuannarinermut. Imaattortaraluarpaanga, uuma pisaraluarpaanga qaa titartariarluta takutitsiniarlugu. Tassa piumasuugaluaruit tamassa. Piumagaluaruma. Eqqumiitsuliortuussagaluarputit. Itaanna. Saqqummersitsisarlutit immaqa. Nunamiluunniit suna takusara tamaat tassa tigugaakku nuannarisarpara tassa ernuttama quiagisarpaanga. Aanaagooq eqqumiitsuliorunnaarneq ajortoq. Oqarpoq uumallumi aasiit aamma sakkukka igissimagamigit. Imaattoq. Tassami kuffertiusannguamik pooqarami ilaa tamakku atortut tamarmik qalipaatillit. Quiaqqissuleriarami tassa tamaasa iginneramik. Naluartumik. Kisiannimi quimik qalipaatinik assigiinngitsumik tamakku Japanimiut qalipaataannik peqaraluarpunga. Taakku pappialaat angisuut kisiisa qeratasuut tassa amigaatigisarakku taamaattumik ingillungalu titartaarnersuaq tassa ilaanni fjernsyniluunniit pineq ajorpara tassa nammineq isumaga malillugu titartaarujoortarpunga. Piumagaluaruma, pimoorussimagaluarukku immaqa titartaallaqqittorsuussagaluarpunga tassami aamma imannak nittarsaatinnginnerma. Qasigiannguaniikkallarama aamma titartaassisarpunga. Ullorsiortunulluunniit aamma siullermik marrarnik. Aamma qalipaallunga nuannarisorujuuara. Eqqumiitsualuliorneq tassa nuannarisuugakku. Suna tigoriarlugu. Sanallugu nuannarisarakkit. Looqi. Oqaluttuarputit sulianni assigiinngitsunik qullissani. Eqqaaqqilaarsinnaavigit suna ilinniarsimallugit sunarpiaq aamma allanik, tassami suliaqartarnerarlutit oqarputit. Aa, eqqaarsinnaavakka uku asiarnitigut eqqartorikkakka, eqqartorikkama avataatigut. Taamanikkut G60 nutsertinniarnerata nalaani. Taamanikkut kursertarneq aallartereersimavugut Kalaallit Nunaanni. Qullissaninngaanniillu siullermik ilinniariartorsimavugut illorsualiornermut makkua illut najukkatta assigiinnik atuariartorsimallunga kursersimallunga. Siulleqqaammut kurserfigisimavara taamanikkut radiolerisumut, imaat, radiotelefoncertifikati taanna aamma, imaattoq pissarsiarisimallugu. Taassuma avataatigut taava ilinnialersimavugut eqqaamanngilara 1900 qassimi beviisit assigiinngitsut pigigakkit. Uani immaqa takussaasinnaassaagaluarpoq pigigakkit qamaniittut tiguinnariaappata. Kisianni taamanikkut ilinnialeqqaarsimavunga illorsualiornermut Qullissat inuerusaanerata siornatigut pisimasut. Qaavusummi ilinniariikkatta avataatigut. Tassani illorsualiorneq ilinniarsimavara makkuninnga massakkut sanaartagaat assigiinnik. Taava taassuma avataatigut aamma aqqusinniorneq. Taamanikkut ilinniarsimavarput aqqusinniorneq kussinerillu. Ilinniarsimallutik aamma taakku allagartaqatigaara. Taassuma siornatigut eqqaalaarsinnaavara maani Nuummi mittarfik Panna nutaaq atulermat aamma tappavunga ilanngullugu qanoq itigissusia, qanoq issutigisumik qallernera, qanoq takissutigisaa kisissimallutigu. Kisillugu tamaat naatsorsuusiorlugu. Aamma taanna atuarsimavarput. Suli atulivinngitsoq. Tassa taamanikkut eqqaamaneqarsinnaasoq timmisartuara ajutuulernermi ammarneqanngitsoq paunga mittarfik taamanikkut miffigeqqaarmagu. Eqqaamanngilara 1900 qassimi. Taassuma aamma avataatigut assigiinngitsut ukua ilinniariikkatta avataatigut assigiinngitsualunnik ilinniagaqarsimavunga. Ilinnut qujanarujussuaq. Ilisilu iserassi qujanaqaaq nuannaraluaannarpusi. Ajunngikkisi? Qujanaq ilisilu. Bye. Bye.